Akhenza ku mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombe mi subscribe ku channel kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. La ku vuya hi mhaka leya ya tinghozi leti ya vanhu va ti vulavulaka va ku hayi ka mbhokota va na swilo swo karhi va swi tirhisaka hayi ku tshama ku khe ku wa tilori ta ti-cement ta ti-concrete ta ti-grocery. Hayi a hi swona sweswo vanhu va ka hina. Loko mo languta patu leriya malembe ndzhaku loko ri ya akiwa laya xikarhi laya a ku ri na mimiti yo karhi yi susiwini mimiti liya va yisiwa hala na halayani ivi ku endliwa patu swilo swi va kahle. Ivi loko mi languta laha ku na swikolo swimbirhi ku na Marimani ku na Mbokota primary school ivi ku endla ku tshama ku khe ku chayisiwa vana. Loko ku chayisiwa vana laya ivi government yi endla yini yi hoxa ti-speed hump ta yi 2 laya. Loko va hoxa ti-speed hump letiya timbirhi a va ku vo hunguta ku tshama ku chayisiwa vana kasi vo nyanyisa swilo. Ivi mi languta malembe ndzhaku leyi ku na vanhu vo karhi va matiko yo karhi lava va nga kuma tinghozi laya ku nga se endliwa ti-speed hump a ku tangi ku ta tekiwa yini ku ta tekiwa mimoya ya vona. Van'wanyana i vanhu va huma matikweni le handle van'wani va huma kwala tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga ivi va nga ti va ta teka mimoya ya vona ivi ku nyanya tinghozi. Ivi mi languta ku na timovha to karhi mi kuma ku a ti kuma tinghozi ti fika ti thakamela aka miti yo karhi mi kuma ku xikombiso ku na muti laha tlhelo ka patu laya va ri le ka N'wankingiri vanhu va ka hina mi ya sapota ku hayarisiwa ti-mobile fridge mobile toilet na matende na laha mahlweni ka Brajow ku foromiwa switina na sava mi kuma ku timovha a ti fika ti thakamela laya. Ivi na loko mi languta loko mi khe mi ya nkoveni hi moko ra n'wina ra ximatsi ku na kun'wana laha ku nga na car wash nyana ku xavisiwa na ti-ice cube laha a mi kuma ku timovha ti fika ti wela ku ti wela kwalaha car wash na sweswi ta ha wela kona mi ya sapota mi sapota ti-car wash ta ka hina mi sapota local business. Ivi hi famba loko hi fika le ka xikolo le Masekane ku na miti a side ra ximatsi na le ka side ra xinene ku na kun'wana va ri le ka Branyiko ku na Chicken Dust nakona ku foromiwa switina a ti wela nakona kwalaha na le makumu le mahlweni ka Brataki le ku nga na Chicken Dust nakona mi ya sapota mi va sapota vanhu va ka hina mi sapota business. A mi kuma ku timovha ti wela ngopfu yini ti wela ngopfu kwalaha na namuntlha na sweswi ta ha ri ku weleni. Ivi vanhu va nga yi va ya teka mimoya ya maxaka ya vona na sweswi ni nga ku vulavuleni vanhu vo karhi a va yi va ya teka yini va ya teka mimoya. Xikulukumba vanhu va ka hina loko vanhu va ka hina va lovile a mapatwini a hi yeneni hi ya teka mimoya ya vona ku vanhu lava va nga teki na vanhu van'wanyani lava mi kuma ku va tirhisa timovha kumbe va ti fambela hi milenge ma twisisa. Ndhaku mi kuma ku swikolo leswiya vana lava a va tivi nchumu n'wana mi kuma ku munhu wo karhi la nga lova la a ku ni nge fambi ni ri nexe ivi a teka n'wana wa xikolo kumbe gayisa ri ti vuyela Joni hi movha ri ta ri pfuleri kusuka le ntshaveni a ku loyi a ni la ku famba na yena ni nge fambi ni ri nexe. But loko ko languteriwa milawu leya ya xintu leyi van'wana va yi tirhisaka na tikereke to karhi va ti tirhisaka loko munhu a hundza emisaveni hi fika layani hi fika hi n'wi veka laha hi vulavulela hi n'wi byela ku i nga fambi na vanhu lava nga hundza la misaveni lawa famba na wena i ri wexe ma vona swi ta hunguta tinghozi leti mi kuma ku ta humelela ka patu leriya. Ku hava swilo swo karhi leswi tirhisiwaka laha vanhu va fambaka va swi vulavula van'wani va vula leswi van'wani va vula leswi a hi swona sweswo i mimoya ya vanhu va hambanahambana lava va nga tata patu leriya. Yin'wani mimoya a hi se ta yi ta tekiwa na namuntlha na sweswi van'wanyani i vakalanga van'wani i mandhawu van'wani tinxaka tin'wana na tin'wana. Na loko mi languta loko mi jikela crossing ya yo jikela ka Mashamba na le River Plus nakona laha fourway stop leyi ku humelele tinghozi to karhi ma twisisa. Se a hi ringeteni ku loko ku humelela tinghozi ka tindhawu to hambanahambana a ni vuleli ka tipatu lera ra ka Mbokota ntsena a hi yeneni hi ya teka mimoya ya maxaka ya hina hi ku na swi tiva sweswiwani December yi ta fika or kwale xikarhi ka lembe ivi ku humelela nghozi va ku hayi va sungurile vanhu va ka Mbokota na swigono swa vona or na swilo swa ka vona. Ni vulavula swilo leswiwani because xikavani xa mina xi kwele swa ni vava loko mi kuma ku ni khe ni famba la patwini va ku hayi hi vone hala ka n'wina ingaku se swi endlekini kasi hayi i yini i mimoya ya vanhu vo karhi lava va nga tlela laya.